Thanil saurangna sangsilai Tomthilna Laija kanano sibo Thaninne Laija kanana mana aiga sakraslo da Tomthine yani ai hedum dagala age Lao aiga sakrase Thanil kaino Laija chalo ai horen phone tarake Nate dai chalo yari ai kai sum khande horen yum yobuga phone taro Laija Thanil da kini lai Thanil saurangna mikkadu faining laga leirami adu ubada kharaga kiraga leirambane hena akiba phori Thanilna Laija ki makuttu ta pairaga jinglaga magi gari khamaga leiriba adugi manakta lai Laija tamina adum Thanil ki matung inarai Tong Thanil Saktibi tamina gari da tong Laija tamina gari da tongi Thanil hausiktada mamonai Saksinaraga Nupa nahaga kucha chakano Masaksiko muthi sidiba Is ay semana mi mamangdaga As ayne saudi sauningi haibu masi muthi sa sapnung sibagi tumina laifirabani ko Thanina mukhali Ayna nungshi na ko hardi nangasi ko chiyani he sakthi binang nungdi nungshi he Kaino gaido chumna thawo lambi onare Kanana lambi onai haina nongda ha Tumina gaido dongo saktuga ba kaisu phabiroi Phani haibana tiye yumlomda gaido thaw haibani Thanil mamitu faining lai Laija amuksakina tumina lai Lamhangwai kewi tawba adaida gaido khami Kaino kaidano Thanil Kumo Laija di wakal gadu ayo kai khale Kumo di kumo Thanilna laukhalakpadagi Laija khangpre khangai garidagi faikum thai Thanil chimbal do haife chinglaga noi Mastu garidagi kumtharaga Laijagi manakta lepi Aiwam ta hage Kaino Wando haiba loijungai Thanilgi folaksilai Ma Hai nang kadai le Thanil Laijada haife yengi aduga Ai manaba maga thabam chali ma Hauji pung kaya tare ha yamda lao Ohoi laage Laijana Chalase Laija Ngasigi Thanilgi matawsida ngakpa fawi Nang aiga sanagadaba wariyam le Yare ngasigi di chalo yumda Kay wari no Thanil mamonok laga Laijagi nakong mayada Nasak thido fazanaba wari sasayga tawbani Laija sumo mamonok laga Wari gadi aroi bini Asi hairaga garidagi kumthagi tawi Wari nadi saktibi horen phone taroke Muthi chastare nang sune namana la ohaido chalo Asi hairamaga Laija nangmi chakhi Is yadre kai khunung sino As ngahori dai Somdana ningthemna Kona sanarse ai thabak tawri Thajana Ado Ningthem phone du fatkaki Thaja hanagi mangau thibi irang dalanga leijabi thajado ngasidi maithong imak maksana harauba nokjaba pumnamak magi mafamda mangkhre haina bele nuksiba haibasa thamoye ni ki nuksibani haina oheuraga draisa nafamda lamlanbi oijaning lubane naksa itagi kaino aina thangluriba khongthang sibo Aigi khantahudaba Aigi khongthang amana ngasidi ai mitlu pirang kangdana lehlo tamlamabra Thoi Thaja tarakniba pidu taithoklaga onthorai Sanaraina Nasangam draba nangbo ngasaidagi kawbusu dade mapanda su tholakte nate nang kaidarage Kaishu tawde Kapirona Kapte Kaidare imada sengna hayo Kaishu tawdi sampukning nungsirakdana tawbane Adugi oire kapkanase Nangi apambado loina hayo imada Kaino nangna pamibo Kaisum pamde mama Ama hoigi apambado adum taw Nangbu sauriro Saude Lohongba sukoidre Hapta amata ngairi Aine kaino awat apane amta yingsilukige Thaja tumina lei
Kumarna Se kai no amta loisulani noibo Hoi Hai mama tabro noibo Chaga amta londrabo Lole Ai sune nasanapida mage pam da hanglubani Ihe mabu kari hairake Kaishu hairakte Aikhoine silisi yari Oh fare Ibo halna Ibungo Barton tauba pari sakhibadubo halakrabo Ningthemna halaktre Aige thaba amada chapminage tawbanine Baba aige chapminarse Hai Nangdi lohongba mayadadi chathokpa nungaiti chakano Yani pari lakpa ngaige Nane hoisu laani Iba asongi kada lege pari lakpa ga hairuko Hoi baba hairake Ivo hal thoki baga ningthem Aina tawriba sibo chumlibra Nate Aigi nushibadi rusi khatane Thazabu nushide Thanil laijada phone tawrai Ke hage Phone tarakpa se yadabra ha Yai Chak charabo Chare Ke enjang Irole Kaino wangangbada adu yana pongi di ha Ai hojila ora ha Kaino ai kaida ponge ha Angang isai chani no Hare angang kaino ga Ibo yam harokano Nang si angang haidradi kari hayo haino ha Jahi di lenga oiramni Is Nang bu jahi kya surage ha Kuni thoi Ibo jahi ni kaina ga dada ko Nang bu jahi kya surage Thanil yampong naga Kunmari Is Aingondagi ani kakhanbada Adu erasu dada ko Ai phone thamage Yaroi Kai kya Wari sakida wali Kai wari Adu bro Nang tau ko Aina ne Nupi ama Nuksireba ko Laisa nafetawi Aina nupi dada Nuksi haidrasu Waisnadi mada Khanglamani yeba ko Aina si waisi hairubada Mana hairapa Aima Mana nuksi dedi khangde Ado Ai mabudi nuksi isibi Ha Thanil haike hairaga Sorry Yare ai phone thame Asni hairaga phone do ka Kaino Mamay makok samnadaba Wang mayam hanganglamaga Phone ga kakhi Ngaiko Kaino mana hausi hairambadu Isibi haiba Mai se Ai nuksira Aina nuksirisiga Me mana Ibema Na amta lao Ima Matamana Kanabus tungairamde Hapta ama haibasi kui haude Ngasidi yaurakli Lohongba namitni Napi mayum Napa mayum Irang langi Thaja Pukni nuksirai Mana taukiba Langkiba Ngaukiba Mamana mapana Ngangkiba pumnamak Amamam to aina Ningsanglai Lata Laija Rina Laisi Makoy silai Thaja Poroy sipa hokre Borsu laktuna lairari Ngahaki matung Thaja Mantok mayayda Puthore Ningol na thawai tana lengkiba Kunto paringdu Pamungaksamda huklari Ngahaki matung Lohongba du loisingkre Thaja Mama mapa Makura madon kaya Pukmen pamuinaraduna Mapam lamdam thadokduna Mapuraibuki sangaida laklari Tilamba miyamdasu hanakre Thaja matomta ka adudalai Inama chakzarase Ningthem yu khardi thai Thaja changlakpa ubada famlamba adu fukhogali Ningthemna Ine Bukhamdo amta piro Sese Ningthem ngauri Thaja ki chakdu khaidoklaga pi Thajana Dada yarani Ningthem magi safam thokpa khara charaga thoki Thoibina Is Aikhoi teise kyanam taye Hai Ise kaungne nangba Ise thoi Yanida Adum kausanoine Thoibina Se chaksa thoo Nangsula o Ngasidi fatiye
Thazay kaina chak tu khara chai. Somda ningthem sarangnana. Ai, maming tagi, magi mapuroi bane. Ai kedamda, mabu nukshiba ngamoy. Namito hokre, thaja mau amo aibagi chapchaba mathaudu tawi. Baba, cha. Yari yari, thamo. Thaja makoyi kada jangai. Dada, cha. Ningthem khomde tamina lay. Dada, thamo. Dada, ai. Ningthem chaduda haneng lamdana chakhi. Kaino. Dada, aina kailan kibagino. Nang sorry basa. Lamhenba. Mama, nachanupido amta kauthoro. Mayamana. Bema, tabro. Nang babana la oye. Tare la age. Icha sarokpa haibase gyan tade. Mina mama oizarage sidabu. Mina mama oizage haire enane hekta yabiru na moiba. Nachanupigi khangna chanajaba mi leiramni. Khangine aisu. Nupa machado maga su khangnai haine. Baba, kai haige? Sida famune. Baba, koi gano. Nangi apambada ipa kaishu yeloi. Ba, hai shibu. Nangi khangna chanaba mi leibro. Baba, leite. Oh, fare. Nang jango. Lai zangang love mapada yengi. Aduga imungda changdai. Mama, aina hangba yaroi. Nang hang. Kari haina bo hangbudoino. Nupa machado tomthil kaubani. Mapado aigi yamna natinai. Nang nachanupida hafi hangu. Hoi hoi, hangi. Mathangi namitni. Dada, kaino. Ai dadaga wari amta sananingi. Kai warino. Thaja mapi irache laga. Kaigino. Dada na aibu. Nongmata. Phazana wari sabidisa. Adura wari saisa. Natte. Kaino hairo dudi. Ai. Ningthem-gi phone ama lakpadagi wari saraga thokre. Thaja ningamda ningthem-bu yenghawi. Asira. Aina nangbu nungsirubai. Asira. Nangbu nungsibagi. Nangi nanakta lakiba. Hoi. Ai khange. Aina lanbane. Adabu ai nangbu waraude. Dadagi pukchil khangdana. Aina dadabu nungsijaruba khaktane. Somda parina. Sir, karamda chatoino? Thabam famda chase. Phani. Thaja ningthemna chakhibadu yengduna lehawi. Thanilna. Ima, imo. Kaidawre? Os, ikai kona harage. Kaigi kaiba. O maram lebe kaiba. Thida angau baside. Ima, harage. Hairo. Ima. Imaudo nushireba. Kanagi mamongdo nang nushiriduba. Ha. Ima adine laisabi natradi yumgi mau enaga pusilapo yareko. Os, adu haiba nateba. O imana imau haibado adudo. O imau puragi hairo. Os, ai sarakadore. O laija haiba. O ima su khange mi aidi ngahanane mama da hairagena khalamini. Aduda kadaraba. O nasakuthido mina yabirak do mandaba. Mi aisa fazaina. Fazare. Mama, noibu kanam leitro. O laye. Noibo lemba hoidaga kharcha piru soyadro. Kaidarage. Mi machanupido hainaba lai mama oijaragena. Paudu tabada mama machanidu yengnei. Hai khara hangbiru cho. Aisune horen chatluge. Tamna machanupada yenglai. Thanil tamilai. Nungai tabagi saktam sutade. Ibunga sana nang kemta khanuko. Ma, kaishu khandida karibu khalodeno.
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯃꯥ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯌꯦꯡꯅꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯍꯣꯞꯇ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯁꯩꯍꯧꯗ ꯃꯩꯁꯥꯒꯥꯏꯗꯗꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯅꯨꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ